Dagitoy kas pamalagipidi niya po nga Kristo hiding nangyad adal iti daytoy alubong. Tadigitoy kapsatin na ibagbaga gapu ti ayat na kadagiti tao idi panawin na. Digito itin na hinbagbaga idi nga digiti adalan na idi nga kinunana gapu iti panangidaw dawat na iti Diyos Ama ama nakabalin iti so amin. Tada ito iti kinunana amabasa iti Juan 11 iti 50. Ket di kay panpanunutin amay paay kada kayo matay iti maysa a tao gapu kadagiti umili ket saan ket amapukaw iti sang kadagaan. So daytatin na ibagbaga idi haan gayam amapukaw iti sang kadagaan uno sang alubungan. No di ket dito'y itin tayo pakapilyan ngayon na ibagbaga. Tamakita tayo maobserbaran tayo nga matay iti tao ni soblina iti angas na. So kadigito'y ti pamalagip ngayon na inyad adalidi na po nga Kristo. Digito'y apamanagnag amabasa ito muna at Timoteo 4 iti 13. Aging gay ti ay ko kinunana idi na po nga Kristo. Digito'y nga naisurat iti linaon iti Biblia. Umagawa ka iti panagbasbasa. Isong kailangan nga agbasa tayo anlaeng nga digiti aduma iti mangibasbasa. No diket no kabailan tayo tagbasa basaan tayo digito'y akay papanan na. Iti pamagbaga kailangan nga iadal tayo digito'y apamagbaga iti palingisorsoro. Naglawag kakapsat digito'y ngayon na ibagbaga kada tayo. So kailangan nagsukimat tayo digito'y akay papanan na. Haan tayo nga pakuti uno pagharaw-laeng. Haan tayo amamati. No haan tayo makita iti hosto akay papanan na. Tay kinunana iti Marcos 13 iti 32. Ngem may papan iti dayta nga oras kinunana awan iti makaammo oray pay dagiti anghel sa dilangit. Oray pay toy anak no dilaeng ni ama. So kadagitoy ngayon na ibagbaga iti Diyos laeng iti makaammo no kasano ken iti parangisubli iti biag na mapukaw iti angas. Tao may tungarod na po nga Kristo nga laen na dagiti natay ket pagungaren na ket ikuyog na ket sabten iti ulep iti tangatang ket ikuyog na. So dayta ti kinunana idi adapay iti daytoy alubong ni Apo nga Kristo. Ta kinunana iti may kadua at agat ti Salonica 2 iti 8. Ket iti kasta may pangarangarang ton iti nadangkes iso apapatayin nanto ni Apo Isos babaen iti espiritu. So dayta iti ngiwat na ket pukawen nanto babaen iti rangrang iti yaay na. So dayto iti yaay na ngayon ibagbaga nga po iti rangrang kadigiti nararamidan kadigiti tao adi nadakes. So dayta ket umay ito iso dayta tin tayo biruken uno sa kimaten nigitoy akay papanan na. So ngay papaabot ko gapu ti Facebook online Bible study tadigitoy iti pakaadalan, pakatinggaran, pakababalawan
kaligiti so amin abanbanag. Ket agyamanak no maawatan nyo digitoy akay papalan na. Ket agyamanak met iti Diyos Ama ama nakabalin iti so amin. Amen.